45 жыл. Күләштің қыршын қиылған қысқа ғұмыр. Еркелік концертке дайындық болады. Қадиша екеміз барайық дедік. 45 жыл. Өмірлік өнеге. Ғасырларға татитын тәрбие. Егер де мен жақсылап өнерімді көрсетсем, мені мерекелік концертке алады. Гүлбахрам Бейісова. Үйдегілер күлә деп кеткен. Мен Жұмат Шайнин деген ағаң болам. Оның дауысында дархан даланың үні жатыр. Жылдар өтсе де ел жадында сақталған шығыс бұлбұлының бейнесі. Күләш.